Problem tak wiotkiej skóry jesteśmy w stanie zniwelować technologią BTL przy pomocy fali radiowej i fali akustycznej w jednym aplikatorze. Efekty tego zabiegu to zniwelowanie wiotkości skóry, pobudzenie kolagenu i elastyny do pracy, przy czym również pozbycie się tkanki tłuszczowej. Taki efekt jesteśmy w stanie uzyskać po serii zabiegowej. Zabieg jest nieinwazyjny, bezbolesny, bezpieczny, a efekty są zachwycające.